Assalamu alaikum. Isti baka ka tatron jab man levro. Roman an levo zengi itantara Madagascar. Zemba ivuda na kwa. Ana ro zengi problem na ro utika Madagascar obaka. Atika dego. Atika titia ulu manano. Le ulu manano zengi titia tika. Izy baka ulu kofa magnano Madagascar ulu mitonda Madagascar izy kofa tsy miaraka amin'ny fitondragna ty fitondragna naro io fa tsy tia naro. Kofa ulu igny nagnano fa tsy miaraka amin'ny fitondragna io fa tsy tia naro. Fa za tsy mavozo anaro. Za mitodiky amin'ny bora réglazy magui. Anareo baka problème bora réglazy deko zandy bora raiky nagnano levony moaligny. Problème bora réglazy baka fa nililiandro bora zany aby forinazy. Izy baka nililiandro bora zany aby foriny bora réglazy. Izy nilely foriny bora raiky agnarana raiky aminany zandy bora igny. Izegna vieni izy magnano modèle nani fa igny olo nililiany bora réglazy fory olo misolelaka am bora réglazy. Fa zay tsy misolelaka am bora réglazy andra. Za tsy tia angala baraka anao zany bora. Fotony manamagna anao, tsy aliako baraka anao. Ameko tapatapa ny article hely fotsiny anao. Azonao tam fitondragna natao teo. Fitondragna nataonareo ny fidy Monsieur le maire. Ino koraigna nambaranao za? Fa mila boko comme public eto. Volinanao jiaby taminakay. Anao nakaratsy Jocelyne Marebe igny. Ambila fankaratsianao bora rega. Fankaratsianao Monsieur le maire. Monsieur le maire tsary ni-existe taminany anao. Raha vita Monsieur le maire. Tsy ny vitanao. Anao ny volanao nesa tamin'ny Star. Anao nesa tamin'ny Star mana vehainao zay tany. Mana vinatsotinao ny asa. Olo ko tsy mivolagna anao. Pita tsara anao placenao. Anao koa fa nililiany bora réglazy forinao. Ameza iso masotainao zany la. Mbela koa anao fa anao namagna ndraiky. Za tsy angala baraka anao fa mazandry anao koa. Ya. No zandry baka. Za idzika amin'ny bora réglazy magui. Za tsaky tsy volagna anao baka. Fa anao mitsokoroky Monsieur le maire tsy tiako. Monsieur le maire. Tsy endriky mitsokoroky anao bora réglazy. Anareo dego fanjakana dego la police gendarme a dego. Zay olo tiangala permis. Zay olo nangala permis am bora réglazy. Olo nazo permis magui. Anao olo mikolokolo bora réglazy. Anao olo miasa noara bora réglazy. Anao za makaraty fa anao misy be. Fa be anao koa nasitrikinay anao tsy nivolagnine. Mangala place anao ralahy. Fa anao koa tianao tsokoriagna be anao. Tsokorinay be anao. Akamaroza olo jiaby nangala permis tambora réglazy. Permis sandoko. Zay olo managna 2,5 millions 3 millions. Mazo permis tsy mandalo te école. Ambora réglazy. Savanareo la police gendarme. Permis abio. Mba teste code elo zay olo managna permis mbora réglazy fa tsisy nandalo code. Pepika antafagna. Tsoenao alanay fa toetrinao izy komasy boboaka io. Zay olo anareo la police manangana. Anareo pera manangana olo misava permis. Ko permis mbora réglazy mba zavanareo fa tsy permis normale. Permis magui. Tsy mandalo auto école. Efa izy managna auto école. Zay chauffeur volant.
na code tiendro accident mandem alambret you permis bura réglasse mananga 2 millions non mananga million mananga 2 millions 5 non mananga 3 millions mas permis bura réglasse d'accord ampia kundek anot si sera vite anot digo piton da fat furao ni pirin tandats kanon si tiabra yetu ulum kuranga ramis fa problem na rum tanano si mazakara ni pirin tandats kanon bura reglaza no charlane ano kon vure no zanatani zeza natan ko pris kanon ni asta ni Elias tari no nan mangan magwir katre na rujab ni Elias no tia no lega baraka bakaboki tam travautari ana rufa mangan na fik na runde permis yunde ka no nangan post nanganu nanga benga era ben permis amnori ul mangala pas visite amnori mande dawara ko fa mi voda tisra ara dalanga mnoho no bura reglazari amno tisra ara dalanga si we tifiti avanga no fa ulum vulanga zakamara no tsima zakamari ze ul tenga la permis ko manga 2 millions 5 manga 3 millions 4 millions en bura glazari mas permis tsima ndala mnote okoli ater no marandeni az no afkamare en bura glazari permis jab en bura glazari ko ulu sana bokan ulu normal en permis na no 10 000 anga senga ro jabin 95 jabin am nori bura de glace ene no karano maeze maeno fa mesele meranei azakitin ambila vawo kam tsara fatsiana roma nde makarati mesele mera en place nani en tongnani en vuinachnaz tono tsimande mangala baraka na roy en itsitseki vul futu tsimande ndem tseki vul futu ko tono nave volanga ko tsada dlaye no baba nul maru atovan naru hanaru tsima hemengta ambila vago kam tsara anaru vago kan dego hey naru ramanzani hey naru ratsimanzani inyani ulu abyu zeni ulu iska fitundwana andenga tabu yita zandi bona kan artikla zenwe awaza vulvula ni artikla sufingine anoti shartikla heno zandu bura vulango anoti shartikla heno Madagascar tis artikla Madagascar tis la loi zeza vulvula in la loi sufingine la loi na rohin in la loi en Madagascar ne président na ro fa artikla 52 na vadin on la loi Madagascar tis la loi o zeul tiangan manganuan zeton fazaga tone article ze wey na mangu mesele mena article ze 6 article ora la aga tone ne kono vulanga article o 6 article fono ko fam sulalka musulula masteno mezo bore glass vulilin fazaga tone ro verdin zetimi ala mesele mena na rad PDS na tia PDS politique na tsau na royu monsieur le maire titeki baba nulu monsieur le maire tanoin baba tika is tanoin dadla itika monsieur le maire remandren zin ni raha si sulu parfait fa ana rozum de makarach namo ana roko fono de monsieur le maire amlaga ka udanaro ha e vona politique zingi zokla politique zingi ralai monsieur le maire ngala micro na karachanaro monsieur le maire pousanaro ulum pousanaro ana roboka nanga vuto ombere vuze vula nanga vuto ombere vu avo havuto tumbuna roko ulu nanga vuto na roi mati zenga to na ro monsieur le maire
Fanatetika ambariko problème monsieur le maire tsy problème naro. Isa kulu be mga disikatin masonani. Anaro mangan parfait yu brise na barako bura de glace pang bota permis sandu ko ri. Pang bota permis kulkulari. Permis maguyeri. Ulma permis jaba bura glace permis mande normal. Mande maiti na rumze. Mbaraza ko mande maiti. Volan fangam pinga bokam tanana rab na borgo maskri na banali. Ande tora afa mande maiti no ano fa no mande mbilko fa ulu ko tsin tsukuri kanon pizza no atova asa no asa chi hey no na zuno plasio ano ne te ulu ni mbuave na ro ko yangi no ulu ato no dala mo yangi no la no dala ul jab yangi do cha dala ul yangi do jabu lera forum dossier tiene royu amuro un dossier tiene royu mbela wavu le moru dossier am naro yo na ro la balava mamuritki anaro koti tonda propaganda na ro fo toba fo woka mtsara za makarachi hulu azno aza makarachi hulu atoba funnaro isakul manganon nan fanzaka vawoka mtsara fachanaro ande karatsina mangati akaratsina mangati akaratsina mangati kote no vawoka naro anaro fidiando anaro kotstiendo ana roch fidiando iromeo fidiando romeo lembele gon place yo fa chana rote ngan fadan misjeli fadan bijeli si sul karana romeo vula ngou ana ro fadan misjeli mine plevo kan Madagascar ayo awud kudinaro itan vawoka biora meti itan ora tsy mety anaro tsy sara vita anaro bebe vava biu anaro tiangalta fu pangalta biu andengalta mala nando mette be sele mer tienulu ikutsin forfinge fa is tienulu asa vita fampitsarana raton tienulu zegny tavanulu mesele mer fa tsika otsy me makasitika raha tsara taon'olo anaro nivolagna mesele mer sambondreo anaro tsy nitsangana anaro boka tsy nitsangana ndeka da tsy nijeninaro hada tsy nijeninaro boka za bolo jaba problème na agnanavandreo fanjakana be politique ndreo toliara fenarantsoa aya mitsangana olo jiaby olo anaro olo pokrity pokrisie na fiky valy na raiky magnano manam-pahaizagna za mahaizagny hoe za lera fifidianagna avy miboaka fahaizagna anareo jiaby magnano maherana anareo jiaby zo maty ty olon jiaky ty tsisy raha ben jiaky ato zany tsisy koragnany sambava koragnany dego ato lera koragnany sambava no amidiky raha azafady ya anaro pisolelaka lelen'olo fory aby io magnano tia Madagascar anaro matia Madagascar fa anaro tia angalitra pangalitra anaro mizavenirany vahoako fa anaro mizavenirany posonaro zavanaro fa anaro tsy miza olo zio anaro olo mandeha 2 kilometre hitanaro abako
Salam alaikum. Kalako naro ulu diabe ali joyu ulu mzee 5 km 6 km na baleta masuna rofu. Fefe dal nga yu ko vita lana na ro na ulu mandala luo na ro pange na ro la vitrap. Yu na tona rectam neta ni chef de raison zo vromiali. Am kantere kem ne mora fenom de salema yu. Zaimba dam datni pusis. Lera izilani am kat izman mandalo vitra jab manunga izgofa mandala mdevan kartene zem petapetka yo masala panunge man mandefa la muziki msitsika mbano tsimzaze. Aiya jo. Aiya. Kana tweet na ro chapa na ro tsesul manjana tareki. Nulu jena ro diabio tiangalta akadalena ro udoreki akadalena ro imesele mera vrano itsa vitane panjal digo directi izmangan etape ni vita na ton ana roman mpada muara wena mapinu muara bana tona ro akuta mesele mera mbabwaze kula na tona ro ni mesele mera bukita nezmangano mala vitan video jabita nera jabatondo itane zetsa bandeza ana rocha tifa zeti maera zetsi an fa la mode jour yu la jab joue vidéo manzara vidéo si manzara vidéo itanera jab ni modeli vita na rochi itane para fatani fu ambelava wokam fidi ino mae ul fidando meselemera u azoi fa azamande makar namana fa na roko karkarat namana ze etu makar no ze me makarati ulu ze tsira mjera na ru ndinda zau za tsimi mjera na ru vito ko bana sasa na ru emparien Ambilaze enfidim tiane. Itana ze enfidim pusle meselemera. Ze kutsim rani pusize. Raton tsara. Nambuarin bazareri. Ilan bazar silumai fantakana nanganin sanga na zutari. Fantakana nanganti. Lera nambara sinanjang meselemera itanetari. Lera rafanis nisilani. Gouvernement fanavitari. Itanera jabatono lalinga jabambala vula jabin lalinga jabu itanera la jabu itane ino la vitana ro hana ron futa han lalinga maraso manali vjo fa miskupan fa mislo dua ka ambwara baka isgova tsivitan mesere le mera hana ro te de gobuka hana ro pora zanatane buka digo yunska jabuka yutsu vitan izareki buka ambwara na ro buka mangambwara baka na ko mi ka mangambota no jab mi ka mangete gazu vita tsara digoyu ndek ma gui na wombila bebem tolu madin kiu ulu baka la cheno baka yema hazwasa mtikao atikao tsimazwasa burzan baka ngata ne vo chef la police chef poroti chef security chef ana rumzama de tanani ban sis poster journal akaram tika otsi maerapa ulum komanda tika atika tenga mis problem yu ito nós emtan miseneti zetsi ma chef na maeraha manevra fuaz do top tanana fu chefu chizeyam na ro top tanana vadiga andevu vaini vadiga panzaka Time mangala modeli nulu. Kwa pova time mangambota. Kwa time mangala taka. Zey kurangana ka. Amfi fidyana nga yu. Fidyantika mesele mera. Izkombe la lane etundreki. Bebe ningra vita ni mesele mera ma ya utsala fudego yu. Fa ande fidi hulu mbela ndengata men posnaneri. Posnan teni funuani baka yoiza ngan raelwe mesele mer timiad kam do yu zebaka chata vando izu
imena sen'olo jiaby io izy mitondra mikondoa anazy izy misy mikondoa lohana agnatin'ny lohany meselemera loha jery fa tsy godra agnaty ao nareo godra lelen'olo forely fa mivadiky meselemera io izy mahera kotina taony fô mipetraka tandafilo to mba magniry izy mety tananan'olo tiana ataona amin'ny tanana anazy tsy zegny anareo fa nareo mitondra ao angaditra tsy tianareo amizay meselemera contre nareo ambila nareo matoelana mba magnanaova karaha jerinany io nareo izy tsy micontre anareo izy tsy mitsiko anareo izy magnano asanany fo izy mba mahaiza megnatra sikila olo boloa jiaby zay misy jery fa nareo koa akarakaratsy mizay zay avy anareo koa misy olo poussé anareo je manfo poussia olo poussé anareo ataova mety olo poussé anareo zay poussé anareo moderne haza makaratsy olo meselemera zegny hoe ino problème nareo meselemera mijery anareo meselemera mizavenir ny tananatsika firy nataony meselemera izy koa baka manavita folo anareo magnano tia io mba koty navita telo aminareo amizay nara raiky tsy vita anareo meselemera manavita hely ba ampianareo koa baka ny meselemera iny ampian'ny vita anareo mahay tsara tanàna na tanàna tsisy raha manjary anao mandeha agnila voahendaka mandeha agnila anao voalapa miboaka tragno anao vaky tragno anareo mahita anareo magnano sécurité amy tanàna tsisy zay ty tamiandany taloha mbala zay datin'izay taloha anao mahita olo zay olo mamotoka mandeha amy lalagna samborigny olo aterigny mody mamo izy mandro izy izy kambanany tsisy olo magnenda ake tsisy olo mamono izy io anao mamo amy lalagna io anao vonindreo koa indaindreo koa atsika fa nahay ratsy atsika nahay ratsy sécurité tsy ampy tsisy raha pare koa mahita namagna magnano kotiny poussé atsika meselemera zao atsika kotiny poussy izy mahay apatanjika izy aie ndraiky izy fa titenareo koa vitinany ho lavo baka meselemera io anareo kotiny mampitsangina izy mahitsy aia vitinany ilany fa titenareo fa maky vitinany ilany karakory mataony itsangana mahitsy ho lavo baka izy atsika kotiny manontogna izy fa firaizany jerinareo tsy te mandroso tsy te tanàna iboaka io mila mikontra namagna fo olo magnano contre egny fa nareo tsisy raha vitanareo asa vitany meselemera poussene izy koa nagnaratsy nanjary teo zay tsy miposy izy ambilanareo izy magnano vahoakany dego fifidianagna azy partagenareo lay voaba milavaka tsofindreo fifidianagna avy meselemera fo atsika zay miasa anareo tsiaby dego na vahiny nazovy nagnato meselemera fo fidiana automatique izy koa mahazo izy mody izy avy mitanananany tondatsika etsika ndraiky koa tsisy la loi na président tsika fo namadiky voalohany amy la loi article 52 tsy président lamotipolitry izy niagna sa misy article zegny hoe article voalao o misy article fa o misy la loi zay nolo manambola fo tompiny la loi ao zay le bouton panjakana miaraka aminao razy zay tompiny la loi ao ko fa tsy miaraka aminao razy fa tsisy raha vitany io zegny la loi ao zay ny olo miaraka amin'ny fanjakana io izy tompiny Madagasikara io fa anao nitondra tsy miaraka amindreo io anao morogno andreo dossier zay boka morogno andreo dossier olo jiaby io tsy miaraka amindreo tsy tiandreo fa izy koa anao miaraka amindreo mpangalatra miaraka amindreo anao tsisy dossier anao bona réglazy anao fa nivadiky fa nililiany mamora vatomanga masotainao samanao dala mazay io olo mety akadalenareo le digo fomba zay ty tsy akadalenareo zay tsy leonareo ifegna
karaha zegny avitsanaka donc palipalita zay regnindreo agny tsara atinao atsika bokany de go tsy miala monsieur le maire tsika naniny kodona naniny kiandra monsieur le maire tsika zeska ny farany maskiny zay andafa tsy mifidy baka zay ty koa nifidy nabokany anareo tsara bekiny fitiavany monsieur le maire fa zay tsy mifidy zay ty zay koa nifidy paka mivoalavonay jiaby mbala monsieur le maire fa zay tsy mifidy tsy enay taonay zay votely magnentagna avanay magnentagna namany amin'ny tanàna monsieur le maire tsika ziska mifany aza misy mivadika amin'ny matoelatsika nitsika karaha zay matoka anareo zany fifidianagna zika mizava ato monsieur le maire fa tsy solo mahazo koa io ambilafo io ro ho matampoko ro fa monsieur le maire anao mahazo monsieur le maire anao za matampy voka digoninao amboara tsaratsara an'io ndraiky digo io amboara raha jiaby ary hitanao raha kilikilitendro anao jiaby ataova raha kilikilitendro anao jiaby amizay zegny hoe ataova jiaby io mifody vavandro olo nagnana Madagasikara io anao olo nagnana digo io mbela olo awefo raha tompoko labarako san'olo Jasy niala Jasy monsieur le maire io akory tanzay zéro boribory mpangalitra fa kotran'io atsika tsy miala monsieur le maire bisous big up atsika jiaby partager vidéo intagnana amatsika jiaby monsieur le maire antsika jiska farany